Реставрацион куыстытӕ чи кӕны, уыцы компани «Скифос-РСК» рацараздзӕн Дзӕуджыхъӕуы фидарӕй цы рагон къултӕ баззад, уыдон. Бӕлвырддӕр куыстытӕ цӕудзысты Титовы номыл уынджы ныртӕккӕ. Куыст цӕуы проекты наукон-хыгъдон гӕххӕттытыл. Архитектортӕ ӕмӕ специалисттӕ федтой къулы уавӕр, бакодтой хъӕугӕ иртасӕн куыст. Цыртдзӕвӕн цалцӕг кӕндзысты Уӕрӕсейы хъуыстгонд реставратортӕ Мӕскуы ӕмӕ Цӕгат Ирыстонӕй. Куыстытӕ дзуапп дӕтдзысты федералон закъонӕвӕрдӕн республикӕйы культурон объектты хъахъхъӕнынад ӕмӕ сӕ пайдакӕнынады комитеты лӕмбынӕг цӕстдарды фӕрцы. Та часть, которая находится со стороны улицы Титова, является федеральным памятником, объектом культурного наследия федерального значения, который нам необходимо сохранить. Важность этого памятника состоит в том, что, к сожалению, в нашем городе сохранилось не так много фрагментов стен крепостных крепости Владикавказ, а в этом месте находился форпост. Пока что ясно, что стена в очень плохом состоянии, практически аварийном. Есть масштабные вывалы кладки и ремонтные работы, например, вот здесь был оцементирован цоколь, они привели к разрушению стены. Потом стены были в наше время советское оштукатурены цементом. Все это надо будет снимать, восстанавливать ее исторический вид, восстанавливать верхнюю часть карниза, которая даже, похоже, непонятно, вот еще не обнаружен ее высотный уровень, но будет, мы, возможно, чуть-чуть приложим кладку и остановимся, просто чтобы не делать какой-то новодел. Вот. Будут раскрыты все бойницы, они повторяются по всему протяжности стены. Будет выполнена некая подсветка.